Kha le guai Pasian in ah hun manpha khat hong pia kik in ah, khangno hun tuni in ah khatvei hong kikhawmsak kik, hong kaituah kik ahih manin ah, tuni in ah Topa bia khawm dia hong pai khangno khempeuh, i vek a khangno hi hang ei maw? Khangno khempeuh Topa in a thakin thupha hong pia hen. Tua bek hi lo in ah, tuni in ah khangno hun ah hun kong ngah khak, hun hong sehte, khangno makaite tungah lungdam mahmah ing ci-in ah ka lungdamna, lungdam hong ko nuam masa ing. Tuni in ah kikupkhop ding kong teel Lai Siangtho mun in ah Marku a lian 9 hi ei maw? Marku a lian 9 a neu 33 panin ah 37. Kua lian pen ci-in ah a thulu ah i Lai Siangtho bute ah ki-at in ci-in ah tua tengah hehpihna tawh na na lemsak un. Marku a lian 9 a neu 33 panin ah 37. A masa in ah i Lai Siangtho sim ni. Tua ciangin amaute Kapernaum khua hong tung uh a, innsung khatah a om laitakun amah in, "Lamkalah bang thu kisel na hi uh hiam?" ci-in a dong hi. Amaute lakah kua lianpen ding hiam cih thu lamkalah kisel uh ahih manin pau loin a om tek uh hi. Tua ciangin amah tusukin nungzui 12te sam a, amaute kiangah, "Mi khatpeuh a masa pen ding a ut leh a nunung pen hi ding a, mi khempeuh nasempa zong hi ding hi," a ci hi. Tua khit ciangin naupangno khat samin amaute laizangah a koih khit ciangin a angah tawi a, "Hih bang naupangno khat keima minin a sang mi in kei hong sang ahi hi. Kei hong sang mi in kei hong sang hi loin kei hong sawlpa a sang ahi hi," a ci hi. Topa in i simkhiat ama kammal i tan ciat dingin thupha hong pia hen. Thungetna nei ni. Topa Pasian, nong hehpihna tawh nangma biakpiaknate hun nuamtak zang thei in ah, tu-in ah nangma kammal tungtawnin ah kikumin tha kipia ding ka hih manun, hih tengah om mimal kim nangma Kha Siangtho in ah ka lungsim kongkhakte uh hong hong in ah, a gen ding keimah mah kicinna nei lo, nangmah in ah nong zat ding, nangma khut kuak mawhnuai sungah Jesu min suang hong ki-ap ung, Topa Pasian. Amen. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah, kua lianpen i hiam cih thulu khat bulh nuam hang ei. Kua lianpen i hiam? Hih tengah i Lai Siangtho simna pen nungzuite lak pan a tua i ve a kikup uh. Kua lianpen i hiam? I neu lai-in ah a lianpen ki-ut ahi ve. Sum khawng nang bang zah deih kici leh, pawlkhat bang siam lua kisa, Pasian sim zawh zahzah kici eu au sam hi ve aw. Pasian sim zawh zahzah ci-in ah a tam theithei pen ki-ut kideih. Na khat peuhpeuh ah kei a khatna kici-in ah a khatna khawng kideih hi. A masa cihte, a lianpen cihte pen naupangno i hihna ah i lunggulh khat, i ut mahmah khat hi. Tu-in ah khangnote tua bang khawng in ah i kinial vava kei hang, kilian sim nuam giugiau ding ahi ve. A lian nuam lo kua om peuhmah mite. A lianpen nuam lo kua om peuhmah. Kikhangto in ah, mailam ah khangno khat pen bang hong suak ding cih kigen, genkholh thei om lo. Ama i hanciamna tawh, ama i nuntak zia tawh kizui a, a neu lai-in ah a phengphe mahmah, a thumang vet lo, a tatsia mahmah pen, tat hoih mah, gamtat hoih mahmah, Pasian a dia kizang thei mahmah khangno khat hong suak thei lua. A neu a thu mang hi, Lai Siangtho lot ngah khawng sim hi, Sunday school khawng kai hi ci-in ah hong khantoh tak ciangin ah, khangno khat hong hih tak ciang a, zukham vakvai peuh hong suak thei mahmah hi. Tua ahih manin ah khangnote tuni-in ah i ngaihsut dingin ah, i lian nuam hiam, i let nop leh bangteng kisam hiam cih pen i ngaihsut ding. Kilian nuam lua in ah, i khangno a kipan zong kingaihsun in, koici leng ka lian diam, koici leng ka lawm ka gualte tungah ka om diam. Mite sangin ah koici leng ka thupi zaw diam cih pen i lungsimah om tek ahi ve. Hanciam, hanciam in ah, nasia taka hanciam. Ahi zongin ah, i hanciam hun laitak, khangno hun laitak ahih manin ah, i hanciam khialh khak ding lau ahi. Lian nuam lua zawzen. Bangci dia, bangmah suak lo cih khawng ah i tun lo ding. Tua hi tak ciangin ah, hih tengah a lian nuam mahmah nungzuite zong maw, Topa Jesu in ah bang thu na gen hiam cih pen i nuntakpih theih ding in ah tuni-in ah kihanthawn nuam hi hang. Thu thum gen ni in ah, a khatna, liat ding ut a kiselna maw. A nungzuite a masa in ah kisel uh ziahziah le kilawm ahi ve, i Lai Siangtho simna. Tua ciangin ah a nihna, Topa Jesu hilh liatna. Liatna i cih bang hiam ci-in ah Topa Jesu in a nungzuite a thuhilhna. Tua ciangin ah a thu thumna ah, bangci bangin ah lian thei ding, liatna ding sepzawhna, liatna ding, liatzawhna ding maw, liatna ding lampi, bangci bangin ah lian thei ding ci-in ah, tua teng a masa in ah hong pulak masa nuam ing. A masa in ah, a lian dingin ah kiselna, lian ding ut mahmah in ah kisel, kinial maw. Hih nungzuite pen naupang vai mahmah sam le kilawm ahi ve maw, a lungsim uh. Kua lian pen i hia peuh kici gemgam in ah kisel le kilawm ahi. Kisel a cih ciangin kithutuak lo cihna ahi maw. Khat in ah kei lian pen muang lo ding kei hia ci-in ah a dangte na thukim lo. Tua ahih ciangin kinial uh, kisel uh, kithutuah lohna, kisanzawh lohna. Khat peuh in ah Peter mah lian pen in ci, ci ven ci-in ah a gei-a khat peuh in ah Peter peuh lian buang lo e ci-in ah kisanzawh lohna khat om leh kilawm ahi ve. Kinial uh, kisel uh. Lam a pai kawmkawm un ah lampi dungah kisel uh in ah, inn sung khat hong tun tak ciangun ah Pasian Topa Jesu in ah lamkal ah bang thu kisel na hi uh hiam ci-in ah dong kik seisai ahi ve. Amau i lunggulhna pen Pasian kumpi gam hong tung leh Topa Jesu kumpi bak takpi hong suak henla, tua bang hi peuhmah leh ei teng lakah kua i lian pen nam, kua president i sem kha tam cih khawng hi lo diam i te. Kua in galkap bu a sem diam maw, kua in sumkem a sem diam, kua in lai-at a sem diam cih khawng hi leh kilawm hi. Amau i kiselna pen a za lian pen ding ut in ah a za lian pen ding kidem uh. A Lai Siangtho hih ma in ah, bang hangin ah hih bangin ah hong kisel dihdih uh hiam ci-in ah en lehang, Marku a lian 9 i simna a masa lamah a neu 2 panin ah Topa Jesu mel kikhelna, mual tungah Topa Jesu a mel kilang i kikhel in ah, amah tawh a kimu dinga Mosi, Elijah le Mosi hong pai in ah, Mosi le Elijah tawh a kiho tak cianga lamdang sa in ah, tua tengah a mu dinga, tuate a mu kha dinga nungzui thum bek tel, kitelkhia in ah, tua tengah Peter, James le John, Johan, amau teng thum bek kihel kha hi. Tua banga kisel in ah hong om tak ciangun ah, amau zong Topa Jesu nungzui buang hi ve hang, tua bang kisel liang om sam dia, kilawm kisa sam lo hi di ven maw. Jesu theih ding lau le kilawm ahi ve. Jesu theih ding lau le kilawm in ah, amau le amau, amau lakah kisel sim khuangkhuang hi le kilawm. Ahi zongah Topa Jesu in ah, bang ahi a na kisel uh, na kinial kei uh, ci-in ah Topa Jesu in bel thei peuhmah hi. Thei veve hi, a kikup uh. Amau i kidem nop hi liatna pen, kidem dingin ah a khatnate a lian pen, a kei leh a pil pente a lian pen, degree tawh kidem ding, kua boih sang ngah pen, mete. Tua tak ciangin ah bawlung sui bang hi leh kidem dingin ah a siam pen cih bang hi lo. Amau i liatna a kidemna uh pen, a nuntakna uh ah kua in makaih ding, kua in a dang teng makai a hong uk ding hiam cih ahi ve kidem. Nuntakna tawh kisai. Kua thu mang ding? Kei thu hong kimang leh ki-ut tek Mete amau zong kidem. Peter tawh, James tawh, Johan tawh, a tuam vilvel a amau Topa Jesu mel kikhel va mukha in ah, tua pan hi ngel ding hi ven. A nungzui dangte tungah lungsim hoih lo hong pai mete. Peter, James le Johan bek Topa Jesu nungzui kisa hi a, cih lungsim khat hong kiphawng le kilawm ahi ve tua teng pan. Ei zong Topa Jesu nungzui hi ve. Mete. Amau hih bang en zong hih thei. Jesu in amau theih bangin ah ei zong i thei ve. Bang hang kiliansak tuam ding ei a amau, cih khat hi le kilawm sa hi. Lai Siangtho sungah tua bang tangthu lian khat om ahi ve, Mosi nuntakna. Mosi pen a unau sungah amah a suah in ah gun ah kisel in ah, tua a kisel dingah a singnu Mariam, mete, Miriam, a unu. Tua ciangin ah Aaron zong ama sang u zaw le kilawm. Amah pen a nau pen hi le kilawm ahi ve, amau unau teng lakah. Gamlak Vakna a lian 12na sungah Mosi bek tungah Pasian in thu gen hiam? Kote tungah zong Pasian in thu hong gen thei hi lel lo hiam? Ci-in ah a sanggamte in ah Mosi haza in ah Mosi phin. Tua pen Pasian hong heh in ah, Pasian hehna hong so in ah, a unu Miriam pen phak in ah ni 7 sung tua tengah khawl ahi ve. Mosi tawh ka kiho nop ciangin ah lawmta bangah kiho ing, midangte ahih leh, kamsang dangte ahih leh a mang un ah kiho ung. Pasian in ah Mosi a tel, a tuamtelna a tel theih nading ah hoihtakin a hilh hi. Kiphatsakna i cih pen leitung nuntakna, mihing hihna a om lua hi ve. A patna pek pana tua kiphatsakna hong piang hi ve. Satan zong tua kiphatsakna mah tawh hong puk in ah, kua lian pen hiam, keimah ka lian pen hi, cihna lungsim a neihna pana vantung panin ah hong kihawlkhia. Leitungah tua mawhna, liatnopna lungsim pen, kiphatsakna lungsim pen mihingte lakah Adam le Eva nuntakna a kipan a om den lua. Tu mahmah in zong ei lungsim mahmah zong kiphatsak hun tampi tak om hi. Nungzuite mahmah zong Topa Jesu tawh kikhawlkhawm, lampai khawm, na sem khawm gige pen hih bang kiphatsakna a lungsim ah om veve hi ve. Kiphatsakna pen bangci dia i neu ngaihsut lo ding a lauhuai mahmah ahihna. Kiphatsakna hangin ah liatnop luatna, kei ka lian pen hi cihnopna lungsim tawh pen Satan vantung pan hong kikhia suk. Adam le Eva Pasian tawh kibang nuam, Pasian sang banga lian zaw nuam, tua lungsim tawh hong puk uh hi. Tua hi tak ciangin ah tua liatnopna lungsim, liatnop luatna, kiphatsakna hanga, tua hang mah zong ahi ve Topa Jesu singlamteh tungah hong sihna pen. Mihingte kiphatsak, kiliansak, Pasian thu i man ding sanga ei i deihna, ei lungsim, kiphatsak nopna lungsim, liatnopna lungsim pen a lut tak cianga Pasian tawh kigamla, Pasian mai-ah mawhna, Pasian thu palsatna, Pasian thu man nop lohna, Pasian tawh kigamla, tua teng hanga Topa Jesu mahmah zong hong sih a kul ahi ve. Topa Jesu zong tua teng panin ah hong honkhia dingin ah ama nuntakna hong kipiakhia hi. Hih kiphatsakna in ah i nuntakna hong susia thei ahi ve. Pasian in ah ngimna tampi tak i nuntakna nei mai thei. Ahi zongin ah hih banga kiphatsakna i neih leh pen a hoih lo khat hi. Kiphatsak luat nopna pen Pasian muhna hoih lo hi. Cih pen a masa in ah i theih ding. Liatnopna lungsim. Tua ahih leh Topa Jesu in bang ci? A gen uh pen Topa Jesu in tel lawmlawm le laihtak cianga a gen nop kei uh hanga. Mete, tu mahmah in ah i lungsim ah i ngaihsutna bek zong Pasian thei lua ding ahi ve. I lungsim sungah i liatnopna, i kiphatsak nopna pen Pasian in na thei lua ding hi, i gen loh hang. Topa Jesu hih nungzuite kikup simsim pen tel lua ahih tak cianga, tu-in ah Topa Jesu a nihna, Topa Jesu hilh liatna, mete, tuate paisuk le hang. Topa Jesu in ah a neu 35na, Tua ciangin amah tusukin nungzui 12te sam a, amaute kiangah ci hi ve. Hih pen thuneu mawkmawk hi lo hi ci. A nungzuite 12te sam in ah, inn a tun dong a ngak bek hi lo, inn a tun tak ciang, inn sung khat a tun tak ciang a, tutphah khat bang la kei in ah, mun hoih tak la phot in ah, a nungzuite kaikhawm ahi ve. Bang hang hiam cih leh hih kiletsakna pen thuneu hi lo. Mate, Topa Jesu in ah thupi ngaihsut mahmah cihna khat kilang le kilawm. Thupisak hi. No lian nuam maw, hong pai dih vo. Na 12 un ah, na vek un ah hong pai dih un, ci-in ah liatna thu tu-in ah Topa Jesu in ah hilh hi. Thupi mahmah in ah Topa Jesu in ah tuat hi. Hih liatna tawh kisai Topa Jesu in ah thu hilh ding hi ta. Topa Jesu in a hilh ma-a a lungsim uh na telkhulua khin ahih cianga, hih tanga i sim ding, den cianga i sim ding pen a ban a gen ma-a pen Topa Jesu nak theih lua ding ahi ve. Hih mite pen a lian pen kidem kei, a pil pen, a siam pen kidem kei. Ahi hangin ah ken ka hilh ding aw, kilehbulh tak ei, ci-in ah thei lua ding ahi ve. Topa Jesu in hoih tak thuhilh dingin ah liatna tawh kisai a nungzuite kaikhawm in amah bang tu khiukheu in ah thuhilhna limci mahmah, thupi bawl mahmah in ah thuhilh hi. A hilhna bang ci, mi khatpeuh, noteng lakah, mate, mi khatpeuh a masa pen ding a ut leh a nunung pen hi ding a, mi khempeuh nasempa zong hi ding hi. Tua liatna ding khatna Topa Jesu hilh. A masa pen a ut leh a nunung pen hi ding. Tua ciangin ah mi khempeuh i nasem hi ding hi teh, ci-in ah liatna nambat khat Topa Jesu in ah tua pan na gen hi. Thu um mite, thu i up tak ciangin ah nidang a i lungsim bang kinei thei lo. Mite adingin ah bangci nuntak ding ka hiam ci-a kingaihsun hi ta. I nuntakna ah ei i phattuam nading bek hi lo in ah, i kim le i paam, i sanggam, i lawm i gualte i phattuam nading zong i ngaihsut kul ta hi. Mi khempeuh i nasem hi ding hi ngiat hi. Tu-in ah khangnote makai bang kisai in ah, Pasian hehpihna tawh a sem ding zong mi kicing hi hang. I makaite zong muanhuai thei mahmah hi. Tua makai i sep tak ciangin ah i lungsim sungah bang om hiam, bang om hiam cih leh, kei a makai hing, mate, kiphatsakna lungsim a om loh ding pen thupi hi. Bang hiam cih leh makai i sep tak ciangin ah i makaih khempeuh i na a sem ei hi mawk hi ve. A makai, amaute thu bang, hih banga a hilh cih bang hi lo. Amau adinga a khantoh nadinga na a sem, a makaih nasemte hi hang. Tua hi tak ciang i za lian semsem leh i nuai-ah mi tam semsem leh pen, ei pen tuate i nasem hi to semsem hi ve. Nasem i cih tak ciangin, tua ciangin ah mi khempeuh ci ngiat hi. Tu-in ah gamukte khawng, kumpite khawng en le amau pen, amau i za a dawldawl a kigualsuk diudeu, kigualsuk diudeu in ah, kei tungah kua om? Kumpipa bek om lai. Ahih leh kumpipa i na bek sep ding hi lo maw? A dangte ka khut nuai na ka ut bang ka sawl ding. Ei i tungsiahte na bek sem a, i nuaisiahte na sem lo cih bang zong hi thei lo. Topa Jesu in ah na liat nop leh nambat khat, mi khempeuh i nasem hi ding. Mi khempeuh i cih tak ciangin ah i kikholhpih, i lawm i gualte, mi khempeuh mate, Pasian thu umte, a neu pen pan a lian pen dong, tuate i na a sem i hih ding pen thupi mahmah hi. Topa Jesu mahmah zong bang ci a leh, kei nasem dingah hong pai hi, ka na hong kisem ding, kei pen to sem ding, hong uk dingah hong pai hi lo, nasem dingah hong pai, a cih mah bangin ah, khatna, liatna, Topa Jesu i hong hilh pen, mi khempeuh i nasem i hih ding. Hua nu tawh, hua pa tawh kilem keng, ama thu mang kei ning, cih bang zong hi thei lo. Mi khempeuh nasem i hih ding. Mi khempeuh muhdah nei lo in ah, i galte ahi phial zongin ah, i muhdah khat, ei hong simmawh khat ahi phial zongin ah, tuate khut nuai-ah om in ah nasem i hih ding. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu genna tawh kisai in ah, kizui in ah, Na liatna pen mi bangzah i nasem na hiam cih tawh kiteh hi maw? Liatnop, na liatnop le mi khempeuh i nasem na hi ding hi ci. Mi khempeuh nasempa na hi ding hi. Mi khempeuh i nasem i hih zawh, i hih zahzah a lian pen hi ve. Mate. Pasian mai-ah, Pasian na sem in ah, Pasian thu gen in ah, nasia takah i kizat hang, biakinn phiat in ah, biakinn na sem in ah, an huan in ah, bang lo khat a sem, tuate zong lian zaw thei lai hi. Mi khempeuh nasem, nasem lungsim i neih ding i liatnop le. A nihna bang ci? Tua khit ciang, tua khit ciangin ci, 36na. Naupang no khat samin amaute laizangah a koih khit ciangin a ang a tawi a, hih bang naupang no khat keima minin a sang mi in kei hong sang ahi hi. Kei hong sang mi in kei hong sang hi loin kei hong sawlpa a sang ahi hi. Naupang no khat etteh nadingin ah, amau i tel theih nadingin ah naupang no khat la in ah, hih naupang no na thusim lo uh, aman thu kam khat kam nih gen leh ama thu na man loh vial uh mate. Tua pen la in ah, ang a tawi in ah, hih naupang no sang in ah, keima min in ah hih naupang no khat sang in ah, a hihte pen kei hong sang hi ci. Kei hong sang peuhmah kei hong sang hi lo, kei hong sawlpa a sang hi ci. Tua naupang no khat sang a cih ciangin ah, thupisak, thupit bawl a cihna hi ve. Naupang no a sangte kuaman bang ci dia, mu lo a masa a maw? Kuaman mu lo ci tak ciangin ah, mi khat i na sem in ah, nasem mipi, mi thupi khat suak hi lehang mi in hong thei ahi ve. Ahi zongin ah naupang no khat i thu mang, naupang no i thupi sim pen kuaman tua zahpi a hong thei khol lo. Naupang no kapkap in ah chuchin tang khat va pia in ah a kap tawp ahi ve. Tua pen kim le pamte in hong en in ah thupi hong sa mel lo ahi ve maw? Tua pen ahi ding mah kisa ahi ve. Naupang no tungah na hoih i bawl pen kuaman hong thei lo hi. Kuama thei lo, kuama muh loh kala nasepna a gen hi ve aw. Kei pen lian, ka liatna mi in ah hong muh theih nadinga mipi mai-ah na hoih sem ning ei, na lian sem ning ei, tua dan makai sem ning ei cih lungsim i neih lo ding. Kiniamkhiat dingin ah mi kuama i muh lohna munah a hoih a nasem lungsim nei a, tua lungsim tawh na i sep ding tua pen thupi hi. Hih naupang no a tawh a genteh tak ciang a khatna a kimu lo simtham a nasep hoih, mete. Nasep hoih a semte a genna. A nihna, tua naupangte in ah bangci hong thuk kik thei lo ahi ve maw? Tua naupangte tungah bangzah ta thuman i gen a, hoih taka naupangte i pat ta, amau hong thuk kik thei lo. Tua hi tak cianga mi in ah ei tungah hong bawl kik leh cih lunggulhna tawh na hoih sep zong na hoih sem lo dingin ah, mi in ah ei tungah bangzah tan hong bawl kik kei phial zongin ah, amau tungah ka hoih theih zah in ah hoih ning, amau na ka sep theih zah in ah sem ning cih lungsim pen Topa Jesu hilhna tua liatna hi, ci-in ah kigen nuam hang. Tua ahih leh tua liat nadingin ah bangci bangin ah i lian zo diam, bangci bangin ah Topa Jesu hilh i zui zo diam cih a thumna a khup nadingin ah kikum khawm nuam hi hang. Tua leh kua lian zo ding? Mate. I gensa mah bangin ah mihingte pen mawhna tawh kidim in ah, tua kiliatsak nopna, kiphatsak nopna, a tua mah susia dinga Topa Jesu singlamteh tungah a si liang hi ve aw. Tua hi tak ciangah i nuntak ma, i pianthak ma i nuntakna le i pianthak zawh i nuntakna pen a kilamdang mahmah ding. Efesa lian 2na, Efesa lian 2na, i pianthak ma le i pianthak zawh hoihtakin a etkak ahi ve. A neu 4na panin a sim lehang, ahi hangin hehpihna kicing a nei Pasian in itna lianpi tawh eite hong it hi. Tua ahih manin mawhna sungah si-a i om laitak nangawnin Khazih tawh hong hingkhawmsak a, hehpihna thupha hangin hotkhiatna na ngah uh hi. Pasian in amah tawh hong thokhawmsakin Khazih Jesu sung vantungah amah tawh a hong tukhawmsak hi. Tua in hong tung ding hunte ah Khazih Jesu sunga ama migitna tawh genzawh loh a kicing ama hehpihna thupha eite tungah hong lah theih nading ahi hi. A neu khatna panin a sim lehang, nidang lai-in ah note thuparsatte mawhna sungah a si na hi uh hi ci. Tua laitak a thumang lo, tu laitaka thumang lo mite sungah na a sem kha huih laka thuneipa deihna bangin hih leitung paizia zui-in a nungta ngeite, na nungta ngei uh hi. Eite khempeuh zong a beisa hunin tua mite bangin, tua mite mah bangin ci le sa lunggulhna le ngaihsutnate zui-in ci le sa lunggulhnate a tangtung, i tangtungsak hi. Midangte mah bangin i pianlim, i pianlimin, limin hehna tate i hi hi. A beisa hunin ah mawhna tawh kidimin ah kiphatsakna hi taleh tua tawh kidim hi ve. Ahi zongin ah tuate sung panin ah Pasian hehpihna tawh kicing, hehpihna kicing a neipa Pasian hong it mahmah i tak ciangin ah tua a kiphasak nawn lo dingah Pasian ah eite hong honkhia hi ve. Ei le ei a kiphasak nawn lo ding. Ei sangah kua le i thupisak ding? Topa Jesu mahmah thupisak ding. Ei mite in ah ei hong mu ding, ei thupi hong sa ding hi lo. Ei tungtawn in ah Pasian koici thupisak ding cih pen Pasian i minthan nading in ah i nuntak zawk ding tua kideihsak hi hang. Mi nidangin a mawh neite, ahi zong tu-in ah Pasian thupha a sang, Pasian i hotkhiatna a ngah mite i tak ciangin ah, Roma lian 8na sungah a neu 37na bangah bang ci, gualzote sanga gualzo pente hi ta hi ve. Tuni-in ah Pasian muhna a lian i ut leh kiniamkhiatna hi a thupi. Kiphatsakna lungsim peuhmah suahkhia ngiat in ah kiniamkhiat ding, mi khempeuh a dingah phattuam nadingah nungta ding. Mi a dingin ah i nuntak thei ding, mi nasem i hih thei ding, tua pen kihanthawn nuam hi hang. Sepzawh nadingin ah Topa in ah tha hong pia ding hi. Topa tungah huhna nget kul ding hi. Pasian tawh kalsuan in ah hi lehang, Pasian minthan nading lunggulhna tawh nungta lehang, Pasian mai-ah kilian semsem, kithupi semsem ding hi. Pasian thupha hong pia ding hi ci-in ah tua teng tawh kihanthawn hi hang. Topa in tan ciat dingin thupha hong pia hen.